akero piparpiklo. Nelitum Karbi Jutang Asong tiripi amei pen kachingvai ateng pen pini nangtum aphan dak nelitum methang asai hem along nangtum press media aphan, electronic media, kaprek kaprek media do-an atum aphan kero pilo, nangtum chopha ateng pen kevang apot. Lasi pini nelitum dak methang asai hem along nangtum aphan kachopha alamthe ke akaprek kali. Nelitum kachopha alamthe abang ke lahelo, non kevangji Chiti achiklo pen mo There achiklo kecheng an nelitum non la 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pedoponpo. Lasi pining abang ke ingdeng 33 lo. Si aningkanvang ason dak thaksi bangso festival, bangso non Chiti 28 pen niphli an bangso festival pedoponpo havar tin along, Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan. Tat ma kedo Karbi mate itum la tiripi amei pen havar keseng adim an so festival non pedoponpo. Lasi sitame ilong longni abang ke non labangso achiklo angbong kedo ta doji. Tame non an abang ke long 32 ahavar abang ke non labangso Chiti achiklo bangso arong aje doponpo. Lasi labangso arong aje aputhak kepachethang anparta me nelitum tiripi amei hoi pen sitame isi ahirjume kepidunji. Athe hadak tirikam amei atum havar tin along sitame tirikam amei atum keklem kedam kachepaduk pen chenglok, havar amei atum keklem kedam kachepaduk pen chenglok. Non abang ke pini an ke non nithom si dolo, rong aje dopo, atum keklem kedam chepadukpiklo, lasi non nithom angbong atum ansosi keklem kedam pen labangso arong aje mesen pen kepachunponji aphan labangso ahirjume nelitum tiripi amei pen sitame pidunji aphan si kematha. Si nangtum aphan pini labangso social media pen nangtum apangdak pi pen nelitum hirjume kechepidunji aphan si nangtum aphan pini phaponlo. Lasi non nelitum labangso a press conference along nelitum non kachetong atum meiphu kehai sir Humsing Bey lo, lapen dun meiphu akhai sir Kamsing Ingti, lapen tum organizing secretary akhai Bobon Tokbi, lapen pu literature secretary akhai Daniel Bey, lapen akhai Suren Hanse office secretary, lapen Rohila Rongpipi, itum finance secretary, lapen pu Kaphui Teronpi, labang ke itum la weaving a department rat sanchom a chairman. Lasi lahenlo nelitum nangtum aphan kepachini, lasi labangso festival kaikai ason dak thak pining sitame mesen pen kepachunpon thekji aphan arnam arno ahirjume hangpilo, lapen labangso festival along havar tin along sitame riso ejang atum chetodunpet pen, lapen rong asar rup asar atum, klengdun kleng sarpo atum, duhi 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 ejang, lunsepo lunsepi atum an sitame methang ajutang lo, methang khei ajutang lo, bangso khei ajutang rengver nangji pu labangso aning pen mesen pen ahavar tin arong tin ariso ejang Karbi atum an sitame chetodunpetpo pusi itum ningthelo. Lapen halabangso festival along akaprek asai langno abang avelo pusi itum, avedetpo pusi itum mathalo. Asai langno mane lason itum jutang apharman puta itum methang khei nim rokom jutang jubat porom puthi alamthe si itum dak chethanpo. Sitame laso ahut ajahak putamte itum society along ajahak atum abang ke methang khei jutang aphan pangkreve dokokpo, festival aphan ta man pidunde, activities akaprek kaprek kecho kejun ora do kechephalang ahut ta dodo. Te jatren lahai sam kavedetji aphan si nelitum pini labangso media pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta kachini kangtung. Lasi lalo, kadokave alamthe aputhak mo itum president si thanponpo, lasi nelitum non neli ke akongchen abang lo, alangli meiphu lo, nelitum labangso committee ke non chiklo jon 9 lo nelitum labangso central committee kacharipon. Lasi non nelitum committee pen non labangso havar amei kepachar keklempon abang ke kechengsi aphong lo. Lasi la chiklo jon 6, 7 angbong sitame nelitum penan jutang pen kacherap lo, akam nelitum song man klem, akam an penang klemponlo, to organization la program aputhak pechunponlo, isi hini a program dengponlo, lapen nelitum methang KCS pen kemangpon isi hini akitap sitame atumi nelitum ingpupon. Nelitum Karbi Pindeng Ahi Amar pu labangso akitap sitame atumi nelitum dak Central Extended Amei along nelitum akehai Sir Chandra Singh Kro lapen akehai Sir Bidya Sing Rongpi, alanglitum, itum advisor atum aphan meeting chohangsi labangso alothui Karbi pindeng ahi amar sitame atum ingpu ponlo, sitame nangtum nangpachethang pi pon tha, dak kadokave pe amar ahi kadokave dak graph anta dolo, kosonsi kethak nangji ma lapen amang itum Karbi atum amang. Lahenlo ahok ahok amang lo. Laso abang itum tame dak isi ke ka-preserve lo, isi ke ako ansi itum pachethang thu, laso aphan si itum la kechengsi apong KCS abang keklem pon asai lo, la itum KCS Tiripi Amei along itum weaving a-department do atum si klem ponlo. Lason thaksi lojil po kitap tame itum keselam pon do, lasi penap si ingpuji. Lasi itum labangso a-festival aphrang phrang itum la pindeng pe amar pen itum isi lojil alokimo magazine itum la kadokave chiklo jon throk throk si angbong keklem kedam pipi ma asai an aputhak a-report isi. Laso kitap tame itum penap ingpu ponpo. Isi hini keklem pon dolang sitame ya kamu abang itum festival aphrang ingpu pon un-edet. Lasi mo festival aphrang aphi si itum ingpu ponji asai atum nangchopha ponpo. Lasi kaprek alamthe nelihin pen than damdetlo, lasi la long 32 abang ke nangtum kadokave chinta po, dak Diphu ke dopo Lumbajong. Parke pindeng akimi dolang hala Dhansiri, non abang ke Dhansiri adim abang ke Dhansiri Chingri Amei, Havar Amei kimi do, labang ke hadak adim ta, oh, Dikrong. Lason thaksi Borjan ta dopo hu, Bokajan block a-field along. Lasonsi pu Nihang Dhansiri, hadak Balipathar, Japrojan, Arnam Langpiha, Deopani, Nilip dopo Sarthe Tokbi arong. Lason thaksi Duarbagori lapu kadokave pu-an abang ke 29 pen chenglappo. Pen lason thaksi pu West lason thaklo kaike biver adim an. Lapen Biswanath, Karbi Anglong angtan Biswanath along abang ke niphai there pho pen throk throksi ansi doji pusi non aphi paklang athe hadak abang isi hini. Oh, Phre chiklo, here October, yes. Lasi lason thaksi Meghalaya along longni nangthom abang, neta po puja aphi si alangtum ako doji. Seta Karbi Anglong pen an abang ke dolappo. Pen akimi ke pindeng ke longni lo, dak Nagaon, Kandali along. Kandali along tame non 28, 29, 30 ke dak tame rong aje dopo. Lasi pindeng ke akimi ke Havar Amei kedopon chengji ke la Nagaon along pen dak Dhansiri Chingri Havar Amei longni abang ke akimi lo. Lasi la kadokave nangtum along tin nangtum media do nangtum methang a-network do. Laso network ateng pen nangtum havar tin along sitame nangtum labangso langdun pen nangtum media pen sitame itum ajutang kepangtang ponji aphan, itum festival pamesenji aphan abang nangtum pen sitame isi mesen a-publicity longpo pusi itum labangso amei kepha alamthe pen chenglo, kadokave alamthe neli ahin pen lasi thanlo, lasi non abang ke itum meiphu pen ajoksi puthot alangli pensi itum aphan lam sitame thanpon thupo. Nanglitum media, press media, klem akorte ingjir do-an aphan itum Karbi Jutang Asong ahin, Tiripi ahin pen kardom nangpiriklo, lapen neli meiphu ahin pen nangtum aphan ning aklong kardom pajirlo. Si pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang nelitum isi a-theme ke-enpon thu pensi klem nang pu nelitum cheparai ponlo. Labang ke jutang, lammet lapen pindeng pensi khei rengji. La kethom alamthe pensi itum pining abang ke isi a-theme ason enponlo. Lasi non laso arong aje mesen pen kepajun ponji aphan pura mo pen thanlo, 31 along tin arong, havar amei along sitame hadak ameiphu kongchunbang lapen alangtum along keklem chepadu atum an pen chenglok, hadak Tirikam amei ameiphu kongchunbang chenglok keklem cherap atum an tame keklem chepadu pikpik nelitum theklonglo, social media kadun theklong. Lasi alangtum kadokave aphan ta nelitum ahin pen alangtum ta choro parpiklo. Lapen anpar abang ke ilitum ke laso arong aje abang ke aphrang ta chethanlo. Lake Karbi an pute kachingrumji adim ke laso rong aje helo, lapen la jutang aklam along helo. Lasi hadak ke thangnat party alam avelo, lapen dhorom alam avelo. Laso ateng pensi non itum chetheklonglo, asitin song keja Political asong non, non political asong keja atum non. Abangphu bangphi do-an sitame dak kacherapdun dolo pusi neli ning thelo. Lapen abangke anpar ke ilitum non kecharibom council pen sitame ilitum aphan akerap nangpidunlo, CEM, MP, MLA, MAC, board chairman do-an atum sitame along along latum ta methang methang area along. EM. Oh, EM do-an. Methang methang ahavar along latum ta kacherapdun theklong. Mane ke amethang EM masi hadak Tirikam Amei ameiphu kedeng nung nangta do. Mane ke MAC abangsi Tirikam ameiphu kedeng nung nangta do. To lasonsi ladak abangke itum council non kedo kecharipon atum ta kerap itum aphan nangpidun-o lo. Lasi alangtum kadokave aphan ta itum ahin pen pukap choro thu-iklo. Lapen anpar abangke ladak itum along keklem kedam riso ejang atum an tame kacherapdun theklong. Sa riso ejang kadokave aphan tame choro parpiklo. Lapen anpar abangke ladak itum along chokamar pu employees atum ta non birta kelong ateng te la employees atum ta amethang methang ajakong pen chirung cherek along, lapen hala nong-e kepajir along an tame alanglitum pipidun. Mane ke apo amen, mane ke apei amemorial ason pen ke chipidun, lasonsi nong-e angdeng an tame non thang sumsepin pensi alongtin havar amei atum ta lasonsi klempon pu birta longlo, si alangtum ta chorolo. Lapen anpar abangke pining abangke adon tin kepachirung nangji pu alam ta itum chingvai do. Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan itum arnisi dak chohangpetlo, SGB kadokave aphan chohangpetlo, chingvaipon rapsarlo, si alanglitum tame laso arong aje mesen pen kepachunponji aphan kedamtang aningkan ta cherapdun seta pining ansose cherapdun thupo pu alamthe, ba cherapdun nangji pu alamthe itum chingvaiponsi alangtum tame alongtin arong amekar aphan atum ta kachipinkhat dolo. Lapen chirung cherek tame adon tin pen laso chirung cherek ta dolo, nelitum arjulonglo. Lasi lahai kadokave asai angdeng kepachunponji aphan la rong asar atum an tame nangcherapdun, sorry, umra atum an nangcherapdun, kadokave la adon mekar atum ta lahai nangchirung nangcherekdun apot puthot alangtum kadokave aphan ta choropon thu-iklo nelitum pen. Lasi ahoklo, kedure kedo non ta tangka maha dihin ahin kedure kedo laso abang arjulonglo. Tame choningri thu lethot abangke ilitum jonghe le dihin anatthu siksak pusitame, apor le dure pusitame, itum la jutang, lammet, pindeng sumpot lahai la ave pute itum khei araje, identity pu abangke avedetji le itum kadokave theklong. Lasi jonghe le itum dure pusitame, laso arong aje mesen pen kepachunji along itum kadokave aphan ansose cherapon thubom nanglang pusi choningridun thulo. Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen kechepha pen nangchetongdun media korte Ingti Marli, kadokave aphan ta Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen kachoro pilo arba. Lasi non kevangbom ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje athepi abangke jutang, lammet lapen pindeng pensi khei rengji. Si jutang pulote ilitum anuttin ta chini, je ilitum non apor ahut methang ajutang kechetengni lapuson dolo. Ilitum jutang pulote adap kethur pen chenglok arni kangsam an ke ilitum asontin kengkam tin sitame ilitum ajutang kecho kejun pen chenglok. Lahai ajutang puthot Karbi akhei along pachethang thu kepangchu thekji aphansi Karbi Jutang Asong pen kemang ponlo lapen lammet. Lasi lammet pulote ilitum, ili khei lammet lo. Lammet le ave te ilitum akhei ke kethitang lo. Lasi lammet kave akhei abang ke kithi kereng abirta ta en-e pusi bang si potun sitame ningje ponlo. Sitame ilitum akhei lammet ke anuttin ta chinilo, ilitum akhei lammet ke isi tune language, a tune pensi penang an alamthe kechok. Lasi itum ahut pen ahut lote Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong atum kechihili sai, kechington setset, Lapuson ta theklonglo. Lasi lahai abangke kachingtonji kali, ilitum chington nangne. Athema ilitum Karbi akhei along asontin sitame alam aki kechan pusi dam nangji. Ilitum langdam sinang, ilitum phu pulote iphu aphanta phu puko, bap kephu aphanta phu puko, hala ilitum iphu aphanta phu puko. Kephi ta lason ta thak, lasi son dopiklang, ke-en ta lasonlo. Ke-en ta piso ke-en det le ke-en kali, a-tune pensi damji. Lasi lahai tune abang mo non aphi ta ilitum khei along lam ke kachi-ur-edetji aphansi anuttin ta matha nangji. Je nihang anat alam ta ahok alamlo, nijang alam ta ahok alamlo, pen Biswanath alam sitame ahok alamlo. Lasi neli than Biswanath ahut kedam ahut sitame hala dam abangke kevoi pu pupe, kengkam chejor. Jor phiji ma pulote nangli hem chedamji ma pu aphanlo. Jo lapusonsi do. Lasi lasonthotsi Karbi akhei along lapuson alam chanpik. Pen ilitum lamchor ta do, alamet ta do, lasi kadokave lahai alam sitame ilitum anuttin bangphutin sitame non apor ahut matha parseksi pine nang ningjepo nangpo, pa media along sitame chiputot tesi Karbi akhei alamet lamchong kosonsi nangkeplang ma, nangkechan ma, laso aputhak anuttin ta matha parseksi bor-i nangji. Lapen thot dothulang ilitum, neli penang anat adim arjulonglo je Manduram. Manduram alam ta ahoklo Manduram ta. Nihang anat abangke Manduram si pulo, hol pu nangke Supreme pu alam ta penang an chihili do. Sitame lahai chihili nangnelo. Karbi akhei ke kechan, alamthe kechan. Lapu anat ta Manduram ta nangkechan dokoklo, lapu anat ta Supreme ta kechan dokoklo. Manduram kosonsi nangplang ma, lata isi atomo do. Karbi akhei along hacha kekan cheng ke Behempi si kekan chenglo. Lasi hala Behempi arit aram Mandu adung along athengpi athe aphansi Manduram pu. Ram alongsi kedo apotsi Manduram aso athengsi kipudam. Lapu anat ahin abangke atomo dolo. Lasi pindeng sumpot pusitame lo. Karbi akhei along non pen ningkan kep aphrang ke pindeng sumpot lapu-an ilitum kephir kethak ta komsom asonlo. Rong aje sitame kecheng ahut ke penang anat adim ke pindeng sumpot kechetangte ta do, kave ta do, lasi non apor ahut ke pindeng sumpot sitame chan. Lasi ilitum choro nai je Karbi akhei aphan asontin sitame songsari cho arnam atumsi Karbi akhei aphan pindeng sumpot pen chenglok, jutang jubat lamet lamchong ta arnam si Karbi akhei aphan hako ahut nangpi pon aphurkimo Karbi akhei along do. Laso ajoine si ilitum non pusitame lun tomo sitame Karbi akhei atum ke lun thektheret abang ave. Te Karbi akhei along Rangsina Sarpo ajoine pen Karbi akhei atum lunsepo lunsepi dopik. Pen lahai lunsepo lunsepi atum la konane school kedun pu ta kali pu amethang hem along pen sitame kethek son. Lasi non apor ahut ilitum Karbi akhei asontin jutang jubat lamet lamchong pindeng sumpot ansose pachan nai je Karbi akhei pirthe along Karbi akhei ta isi khei kangthim pu kepaman thekji aphansi bangso havar riso nimso rong aje sitame non kebi ponlo. Si halabangso arong aje ahut abangphutin o kimi pen chenglok sarpo do-an ta cherap chetosi ingsamjin pen pachun pon thekji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen kachiningri lapen kachoro pisi pini nanglitum aphan nangpha alamthe neli lapu-an sere bicheng kardom. Si non nangthan rubo pulo, ako nang ne narilo mesenlo. Itum la mo, itum kongchunbang mada paklanglo la itum atumi ingpu ponlo laso. Laso alo abang mane la Karbi pindeng ahi amar. Itum dak weaving department do. Abang itum lapu Teronpi a chairman lo. Secretary abangke, ano, Jina Lekthepi. So asan chom si itum la amar abang he pangrumlo. East, West, Karbi ga. Do ko laso amar. Like, ina amar dopik mati Karbi Anglong he. Thong he the surya angpha pen chenglok hijab amar pen dopik. Lasi lahai kadokave nelitum si seminar ta aphrang ta padolo ako la chiklo thom ne aphrang ako nelitum dak seminar ta padolo. Dak nang lahai fashion designer atum ta hang ponlo. Lapen la mo pen mo production center atum hadak penang aphan itum la kachethang thang an thong hangponlo. Lasi itum non market along, bajar along, hat along kethek along abangke, poho ta plaksor plaksor saide. Amang ta nangturdun, kap nangturdun pul saide. Lasi lason nangsi itum check dunde, kudu tangte, itum aman abang, Karbi a, itum aman kethenei ke poho. Hala poho abang plak pasor pasar, amir ta meme heno si lako bang aphan kepidun itum ta man peng pen kachohang, alu itum man ta kechupidunji pute lata itum ardi abang avedaji. Si lahan tame itum la plaksor apoho ta lake aphrang ta kepen tanglo. Jorang nelo pulo, sitame ilitum ta laso chingvai along pakake angko menmen. Lake jor do mai lake jor longle. Madang ke aphi ke lata jor jedetlo, namthai det ma ako itum mai meeting along ke aphi ke hala kaprek bang hala pulam ko musa misi ako en thu nangkok. Pu lahai alam ta do, lasi non itum abang chingvai pakka lo, lasi la pathik vet lo non, laso pensi, laso atum aphan itum non hangthupo. Hangthu esi lata, mane hala komantu arni pensi plaksor jor longlelo ma isi apor pipo itum chiklo jon pone, ni kripo pone. Laso ahut abang hala production center atum aphan an, ahemphu atum aphan hangpo, lapen la kejor kelang atum aphan ta hangpo. Lasi non pen abangke laso atengsi thak nangpo, non ta graph pini ta dak do-etlo ho. Laso amir abang, amar abang kosonsi thak nangji ma ta ladak kadokave do-etlo mati halai pithailo. Lasi labang ahok lo, nangli nangkari la mesenlo, lasi labang angtan pen ta kepabang longdai aphan itum lake klemvek nangpo. Lapen bang aphan ta pavan longle dai pute itum ladak Karbi angbong, ba itum tangka maha kedo atum ma la weaving center atum ko-an dolo ma, la-an itum chichini nangkokpo. Pavan longledet, bang aphan ta pathak longledet ma, ako itum nangthu thai det na. Lahai itum matha nangkok. Lapen anpar abang hala ador alam ta dokoklo. Anke itum ajat non ador ke mesim ni ke kiri. Ako itum non la festival ason rong aje dopik mati. Ahut ke lason ta pak kotrok lagi dor kali, pak phokep si nam nangji, pak pharo si nam nangji pong ke la tangka ke laso dihin ahin ta dure pong. Anke ador keme aling si nam nangpong ke hala mo pen plak sor sor abang ke 80 rupees me longlok mati. Throknerkep me longlok. Ju laso abang asabo itum market laso control laso abang asabo kachingvai pon nangji lahai angdeng dolang he. Chal kachingvaipo. Seta labang ke itum laso abang ke pavepo la non laso general la havar Riso Nimso Rong Aje papdetlo te, damjilo te itum laso ako hangthupo la kadokave hangpo, hadaksi itum labang ke klempo, pangdakpo. Lapen anpar abang ke laso keklemthu abang ke lake itum hala GI tag aphan ta laso pensi itum apply dampo. Athe non itum lahai amar itum Karbi lo dei lake, Karbi amar lo dei pu itum mano anta register itum avelang non ta. Government along itum recognition avelang. Si lahai ta don la GI tag aphan si keklem aphan si la-an ta apor ke nangkoklo tame la-an ta itum klem tangtang ke la-an ta klem nai pusi la, labang klem mepo pusi itum mathalo. Lapen hala GI tag aphan PPC kenai ba ma kono itum ihak la kiri nangji ason ta dolang bon hala kethak nangji thak pon vet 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 la-an ta do nanglang. Lahai ta itum laso arong aje kejut pen ta hako la ta chengthupitpo. Lahelo la abang itum chingvaithupo la hanglo po, ke la jor longlelo, lason athak tap thak pu ja ke jor longlelo. Lapen laso seminar ahut itum penang alam ta chethanlo, rong aje sek. Angtan kecharlidam ariso ejang atum, college, university, Karbi Anglong angtan pen kecharlidam an sitame laso arong aje ahut abang ke kesang arni lo, holiday, lason kipi do, national holiday. Si la isi ke alangtum an aphan non kethurmi ariso ejang atum an tame laso arong aje along methang methang havar along cherapdun lote ansose mepo. Kedamtang ta kacherapdun theklonglo, ta non ta ansose cherapdun thuvomi aphansi alangtum an ta choningrilo. Athe abang ke lahai ajutang along non pen la kecharli bom puta cherapdun bombe pute mo thekthu ser ma mo degree kadokave nangpass lap aphi tame itum hala khei kachinghon aning abang. Laso kepathapji aphan itum la jutang kachinghon mesti chengpon nangpo. Lahelo. Lasi laso arong aje non ketheklong ke mesen pen chunpo. Lasi ako ansi mesen pen pachunji aphan arnam arni ano tame chardom pulo. Lapen laso along nelitum isi neli alam kelong ateng pen, reports kelong ateng pen, itum a-society along he, itum a-homaj along he dak atomon kejap do. Lahai ta itum pon nangji, pachethang pon awareness, mane than pachini pon nangji. Labang ke drugs kecho, lapen la angkrim kachipi, lapen lason a-ot langno, lahai kadokave aphai, kechoklem aphai kebat pu abang, along along ahavar pen ta birta nangpale dak ho lasi, laso festival ahut, arong aje ahut, along tin along ta lahai alamthe pon nangji, alamthe ta nelitum along do, lasi lata itum chethan ponlo, labang ahok lo pon nangpo, ilitum ave, la non kethurmi ave along kadokave aphan kali ta la isi a-section atum. La drugs ahin ta, non anta itum chepajok ne la drugs kecho pen ta, laso along anta me laso along awareness alamthe itum pon nangji. Lapen lahai HIV, taho, AIDS lahai positive ta non a-result ke-test an ke non along along tame laso report ateng te positive laso abang dopik tanglo. Labang itum khei aphan phere meme. Lasi lake dambom asonlo. Athe abang lahai ave, non kethurmi ave atum jongsi hala pu na jongsi dam thurong pulote itum khei next generation amalo leadership pipipo, lahai a-question, lahai alamthe abangsi, mane itum charju meme, mane khei aphan isi phere meme, ingring meme, laso atomon dokoklo, lasi lahai an tame ilitum banal atum kado press media ajirpo atum an tame laso amei atum kadokave lake bidi sore pidun rappet si la halahai kematha asabo nangledunde pachet pachet ajirpo ajirpi atum an tame itum than pakeng, than pare pon nangji. Alam ta nelitum along tin kepon aji aphan ta lata chethan ponlo. Lapen hala non keso kecholongdun nang atum tame, hatum tame matha-o nangne. Athe non kachepame thuji tame avarsai ta do. Non doctor atum arsi dak ta vang, doctor isi a-group atum vang, lasi laso doctor atum ta thanlo, OSD pune ko la medical along tin ta laso, la drugs kechotang atum, bako pine lahai mo pen HIV pine bemar kerotang atum tame, hala doctor atum pen che-consult lo pute, halatum pen ako kachepame thuji aphan avarsai do. Lasi la non la drugs kechotang ariso ejang atum sitame jongsi amethang si chechinilo, ne ta drugs chodetlo apot ne chepame thupo pu jongsi chebor-ilo pulote lahai doctor pen che-consult nangpo. Ako chebor-ivek nangpo si nelitum la jutang asong ahin tame choningri dunlo labang ke. Lasi ahokpet abang ke, par abang ke la jutang alamthe abang ke itum mo kala dak si itum kelun kekan tame thekdun longpo. Kelun kekan pen chenglok, dak tomo, kadokave dak si chethanpo. Itum pining ke ehak atum aphan apur kimo alam ketok aso kachepate ta do. KCS along kachepaduktang atum non ehak atum arnam arni kemantang ta dolo. Doctor Sarsing Terang ason pen chenglok, Pari Rongpi. Lahai atum akai alamo ketok chepate ta do. Ason DINR atum abang he. Latum abang ke amar abang amen chine. Ehak atum abang ove nelitum abang. Pen laso amar abang kodak si pabon nai ma, kodak si bi nai ma lata chine pen ajo. Laso abang ta pabon ta pabon pu abang ta choi daji pu alam ta chethanlo he. Itum ke Karbi atum ke, itum ke jutang ingchupik lo la, anta sob pil ho, itum ke son do-et mati ho. Komat abang, koso amar abang si komat aphan si chingchoi meji ma, tur meji ma anta de. Si choi anta risomar atum ke kelok pulo. Ko risomar atum ke na along pipi amar si tur nai ma. Jo lahai anta kaprek kaprek do-et ho. Amir aling lo ple tur, tap tur pu le keme kali. Ehak amar along ke la arlosomar atum pekok along tur longle, peseleng tur longle. Jo lahai anta do-et lo, non seminar along penang alam klanglo. Lasi lahai anta me nelitum la Fashion DINR atum anta chohang pensi lahai ta chethan longle. La chethan bom nanglang, non la le last lo pada kali. Lahai lo alamthe abang ke. Bang chepaduktang atum non la photo ta dorenlo jo. Kadokave le hala non manda kachevai tang ke Doctor Sarsing Terang, Pari Rongpi. Pen la kechengsi ke la Jona Sing Terang. Nana mani kemantang atum. Lahai atum anta itum non ove kimi atum ta Latum alam akai alam uta thekpon bom nai pusi lahai ta kachepate pon ta bi ponlo. Te lahai atum ai atum ya ka kechari pon nai ta do, halatum kachepaduk. Jutang aphan non an itum laso aning, non ningkan 52 an non nanglelo. Si lahai alangtum kachepaduk tang alam si akam si non itum ke pu klem unlok chot. Si halatum kachepaduk tang atum aphan akai alamo anta itum chari pon thu nai thek pon nai pusi lahai ta itum ponlo. Penang par punya lahai kedun kekan, achar kekan pini lahai bang lake do pon bomlo, non ta lahai ta dopo. Lasi aphi nangtum kadokave press media jirpo jirpi atum aphan tame chorolo. Nangtum dak nelitum nang.